Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Bang Min ni, Bang. Ya, udah kan, oh. Mana kuat tipek atas di rumah dah, Bang? Ini apa lah, Bang? Apa lah, Bang? Ini apa? Ini banyak gok tu, ya. Kiban Bang Min meunurot mata droeneuh ka lagak? Oh, uma nyan cukup paih, ha. Haji uma, ha. Geuék lom keu, ha. Idong tan dukung kali nyoe, Bang Min. Hai, tacok baju kan sampai udeb sampai maté geupike keu tanyoe. Oh, beres that lagoe. Gobnyan nyan, Bang Min. Nah. Dari ureueng udeb sampai ureueng maté geupeureumeun. Ka oke that nah. Nyoe wajah-wajah ganteng lagèe nyoe si cocok that keu DPD ke? Keu gét apa, ha? Assalamualaikum. Budak landu tu. Boleh, Pak. Nyoe dapat. Ha, nyoe neupiléh. Nyoe saboh ulèe 300.000. Nyoe calon DPD geutanyoe bersama, ya, Pak? Hai. Pane jeuet, ilôn tim ses Haji Uma. Sidroe keu masalah ka tipèk nyoe tipèk ju. Pane na meunan jih, Haji Uma keu galak-galak. Singoh keu gubernur lam kan? Hai, kenapa peugah ka jak keunoe ka upah, ha? Nyoe Haji Uma geuék nyang keu lhèe goe, periode nyang keu lhèe nyoe geuék, ka teupeue? Pane lam payah piléh Haji Uma kon na caleg lôn nyan cit ka meunan, boh peue neupiléh. Lupa jidroe keu nyang kampanye-kampanye lagèe nyan. Pane ka teupeue droe keu hai piléh Haji Uma deh gob teuk ka peugah lagèe nyan. Macam ah. Oh, ka peugah. Ka bèk ho. Haji Uma teutap geuék kali nyoe periode keu lhèe ka teupeue kah? Keu jipeugah ya. Poh tiga dia. Kajak keudeh lé. Macam tu. Nyang keu manusia-manusia lagèe nyan na ka teupeue lam gampông, ijak kampanye keu awak droe mantong, keu awak geutanyoe hana geuék lé, hana nyoe, hana jéh. Supaya peue bèk teupiléh caleg geutanyoe, beuteupiléh caleg jih. Keu nyan keu. Nyan lagèe peugah bunoe bahwa Haji Uma geuék keu galak-galak. Maka jih di geupasang baliho. Peue jak peugah jih nyan? Meunyoe Haji Uma, baliho geuh sikana lam até rakyat Aceh. Haji Uma beda cara keureuja geuhnyan. Meunan teupiléh langsong geukeureuja keu rakyat Aceh, hana geupiôh-piôh. Beda ngon calon anggota DPD laén. Awaknyan asai ka toe pemilu, barô jak keureuja. Jinoe Haji Uma geuék, Haji Uma teutap geuék. Periode nyang keu lhèe.